Ye koka mo ye mo timu ni manim se ayi ni mu jimi ejina ho se mo bebo okateche FIFA mo ye mema ni ma mo koka no before national communicators omo kwotena we ma ni mo asade no agbayo na kase consortium ye company ye yefu because consortium no it makes a difference. Yeah. Oko na wo so Yes, I don't know now bell one. Minifie. Yes, was so unifie. I swear to God. I swear to God. But Breaking news, Abba. Breaking news, I want to say. And then answer NPP Penifo, NEC, National Executive Committee. Ako change the NPP constitution. It's ye. Omo change the NPP constitution. I shall say 31st January. I kwako to aba. I'm a doctor. No be flag bearer. Abani achemu mienu. February ni atu omo makane de. For presidential 31st ni ye doctor. And when this amra we so bu NPP mra so. It is a we delegate. Now we say who do party no. Who ye party bama pa. 31st no. Any ye kwako to ama doctor. So what you say? Other ones no. And we better 31st February. So no. 31st no. Uko to aba ye doctor pen abetu be hunu no ato ama no. So what you say? And shen men she be bia da bi uni mo bia 31st you much ye chemu tunti the voice ya chire mu ye chire omo. Say ya chemu tu. Presidential elections primaries ni ya chemu tu. 31st ye doctor de. 31st doctor Jenny February mu eba go to ama ken. Omo maka no mache. Aha. Ente se o person go to my doctor, wait na go to 31st, but one maka no February mu na wa. No mo wa to omo de. Oh okay. Aha. Eti a chire mu ye no mo nti ase. Eti wo ye party ba mapa. Sa emra we di so. Ne nyina ye nkofa ye papa. Onimdifuo. Nyame chaba wo mia, ye mfa ne mra. No meyi Ghana. Enfia ho. Na nadu ye besi nkonkon so. Mahama asa atamye de ewuram. Odi Ghana ewuram ene nkrofo su. Dum so oku nkrofo nwuma. Hairdresser fo, mamuto frozen food fo. Amudi echire. Ekoye, ekoto abama NDC. Wakoji loan, usie yezu. Ene mu hwe loan berin matua. Ene mu tom shop so ye jimu. UT Bank for ene UT Bank for eganze CBG or someone wana for chimu. Me see the voice Facebook ene enkrofo super pa. Adia Muhammad e Ghana for na me me de mum the voice me de won fanye omo na me sa fuel levy no say dalega levy na odi ba no atwa sensan no on famra Ghana for ye boni aye on famra mesi so mu ko mu no mu se ne etie na adro gigi ya so me etim ye de too much o cheye nsuo o cheye kanea amra awiase nyinara atorenchem etu yen ma ushia obusuani wukunu o uba o oni ni tidan ba ku efie ba ku na huhum obi akwarantan kunkwadwuma obi ankoma sama fokura kan sama pom na nadu cheye nsuo e ma the voice say me kaipa kojo shouting ebu ni tapu susu ma de chiye esla na be call ni out be pa chaw free electricity ye hu we bi da ben the voice ye hu we bi da ben na nadu agigi Ghana force me etima ye denti no ye feel say amebuo no e wo fom sa na nadu make things so easy ama ye hu obra no mu famu ahoyehia no mu famu ejomo timi tnase 2 am 3 am no mu bo mane hu po na ye famu de kakra bi ebe ye de ato aso ahokyere kakra ba ya Ghana for say ye bu afu eba ne sen aden yetimu odin sa ene mo nua Muhammad ye mo nua ye wakofa ne bana ne tise yomu adaka no akwakofa American eni Anthony Joshua the voice and boxers omuko once a year do kwa 2 years 5 years no makumba akope omu so mu team Anthony Joshua okuta nkrofo otu omuka be 100 technical team for anyway exercise every month bi otu omuka ejinomu no yakobo mu blows ni bumbo mo ni mu wi a it takes them 9 months 9 to 1 year for them to recover before they can fight again
E tu be ka kire me say wo fa ni free UK o say he fa Nigeria o say de be na odi ni ba Ghana and they pay thousands. They don't charge in thousands. Oh, They don't charge in thousands. But They charge in millions. Yeah. In millions. Now the voice say, "Ya wahana na nado ba." So kwa ko be restaurant. Restaurant the voice ya mun chire men people for communicators. Mun chire mu ye. E ye consortium. Mama yen chire na nado ne ban restaurant no. Ye kan ye just a consortium no. Consortium word no. It makes a huge difference. E ye consortium. One in Crawford ne be ye ne namfofo. Enye onu nko ani sika. Mun ka hold for national communicators omo kwatena we ma ni boss ade no agbayo na ka say consortium ye kapani ye yefu because consortium no it makes a difference. Yeah. What you say eno mu bie ye afa mu NDC fo ya mu na se proud we I employ mu say mu mra me ye adwuma ni tua mu kakakra ni asan improve tourism na aboa economy no mu se mu nti bi da mu begina wo betwa ntro bekeka ansem gu akola yuso ti se ne ananado ba ofri ehia fo fie otumfo ekosra ananado few weeks ago o say in the 70s nanado koto Mercedes mienu ni mame de ba akono so de ba ko muti mu kai otumfo ka story no Yeah. eti nanado no onfri ohia mu ni fie wo bie sikafo mesi wodi chi in Chimbotoma. Nanado comes from one of the most richest and influential families in Ghana. To free so makana won't yes to free so aden na wo kwa organize boxing na you can say National Sports Authority omuni yo na we why the glasses say oni friend here 50 or so so near free fa akwa organize boxing e we hiafo ni mubuko mu ho asa gigi mu 2020 Ghana ape so adechi anopa mubuko mfo na mugina na mudi okatachi atama mudi mudi ye kan wasem atamu no mukodi mudokun na muni na mudi abodokun ni mudi na kolera achiche mu MP ko gina parliament say mudi bin enti na kolera achimu no muni say sika ya abayiwe abrante ko say ni en conference toilet mamu office toilet e mamu na nka muntimi nya ba bi nko musole ampoano na ye koka moye mutimu ni manim say ayi ni mujimi ejina ho say mu bebu okatache fifa moye mema ni ma munkoka no enka mu behu ebi na mudi ni ntino akolera achichi mu nti nyanse feri nyansa muni bi say sika ya abrantie ema ayi enkrofo me ni beji ko yen sika ketwa onyane when the voice onyane wan ifa mo sori amugina wo say ayi mami ye be fa ni sempa mami yom ko hu omusi 1 million e woni fi okọ report ya ko e be chi Cecilia Adapa wa bobra mami panimu ni kunu ya renowned architect. Most of the Ghana your institutions, your buildings, big ones, significant ones, no landmark ones, no papa ne designing you see here. Uko Canada, uko US, ni kunu most they are into estate development. It is mami way upeso chire me say only $1 million won ho na wa akola ketwa akola wisu onu krampo onko school kro wanwie ejuma so wonya bida galamse asase makwa kwatwa no ehu sika e na ne papa so ne so na wodi di san kwasesem titugu na owie so a cyanide abekunkum mo ye ka mo ma yenka dum so na akoko ko mo adwemu ni ntino adwene nso kra ye sum mo dwen kra nye ye soka ne esi wokra mu me say enye ne behu nie the voice catch Mahama say di levy we no mani repeal o on famra ye betia pani ahwo mo mbekam me da ase